am englyn. Dyma'r linell gyntaf o'n i wedi cynnwys y linell yma. Un gan brynhawn Gwener. A rhai ohonoch chi'n y gynulleidfa'n gwybod beth sy'n arfer digwydd nawr ar brynhawn Gwener. Felly, gawn ni weld beth sy'n marn y beir ynglyn â'r un bydd yn digwydd brynhawn Gwener. Llion o Bangor, ie? Rwy'n gan brynhawn Gwener. Un a glyw ein glad wedi'r phanfer. Ei nodau'n enyn hyder, a thraw ei halaw yn her. Diolch yn fawr iawn. Iwan Rhys fydd ag englyn Aberystwyth. Rwy'n gan brynhawn Gwener, a rho hwyl ar alwad y phanfer. Rho dy hyd drwy dy hyder, a rho ryw ias, ond rho'r her. Rwy'n gan brynhawn Gwener, un a glyw yn gwlad wedi'r phanfer. Hynny yw, dyna'r sbloet. I nodau'n enyn hyder a thraw I halaw yn her. Yr hyder a'r her hefyd yn dod mewn i'r englyn yn fendigedig. Wrth gwrs, a thraw I halaw. Falle fanna byddech chi wedi meddwl y gellid bod yn fwy cynnil oherwydd mae'r alaw yn ddigon yr alaw yn her. Ond oedd rhaid cael yr odl wrth gwrs mwyn cyflawni'r llinell. Ond wedyn, dyma ni yr englyn o Aberystwyth. Rwy'n gan brynhawn Gwener. A bron o'n i'n meddwl y galle Iwan bod nawr wedi ragori ar y linell o sodes I drwy roi coma I mewn a chyfarch brynhawn Gwener. Gofyn I brynhawn Gwener, rho gan I ni. Rwy'n gan brynhawn Gwener. Felly rho di brynhawn Gwener, rho hwyl ar alwad y phanfer. Rho dy hyd drwy dy hyder y wefr na. I ni yn ei deimlo ar brynhawn Gwener, a rho ryw ias, ond hefyd rho'r her ar gyfer y dyfodol. Yr her yna I eraill wedyn I efelychu'r gamp. Wel I ni, mae hwnna eto yn englyn bendigedig ac yn heiddi, beth bynnag 9:30. Fe bydden ni oherwydd y linell ola na falle yn cyfyngu felly englyn Bangor I 9. 9:30. Yna wedyn oherwydd